Alors, donc pour ce qui concerne la recherche, donc tout d'abord, je vais créer un formulaire, c'est pas créé, c'est plutôt dans la liste. Donc, je vais créer une petite barre de recherche qui contient le RIB, solde min, solde max et un petit bouton OK. Donc maintenant, je vais construire mon service. Alors, mon service, en fait, c'est une liste des comptes. Find by query. Et je vais avoir plusieurs paramètres. اشنو هما les paramètres الاولين؟ Je vais avoir un double solde min. هذا هو الاول، virgule double solde max, virgule string RIB. Remarquez، الله يرضي عليكم، عطيتو double avec D majuscule. لاحظتوها لاحظتوها. شنو هو الفرق بين double avec D minuscule et double avec D majuscule؟ Double avec D majuscule, c'est ce qu'on appelle un wrapper, c'est un objet. Double avec D minuscule, c'est un primitif, c'est pas un objet. Ça marche؟ Donc, if double max égale égale null, c'est un syntaxe correct puisque double, c'est un objet. Par contre, double avec D minuscule, تسميها solde min، تقول double égal égal null, ça n'a pas de sens. Parfois شي طرا لينا، تنبغي ندخل un nombre، ما تنبغيش ندخلو في la requête، تتولي عندي اشكاليه، اشنو هو la valeur اللي نعطيه؟ كاين اللي تيقول لك نديرو ليه moins un، دخلو moins un، زعما راه ما كاينش. كتقول واش ضمنك moins un في شي contexte اخر؟ Moins un عندها un sens في شي contexte اخر، بحال هنا solde min moins un ما عندها حتى sens، ولكن solde شي double égal moins un في شي sens اخر يقدر يكون عندها معنى. Moins un عنده un sens. Donc pourquoi pas تنديرو double وتن éviter كاع هادشي؟ Null لا، ماشي null، puisque null ما عنده حتى sens. Donc je vais construire la requête. String requête égale select étoile from اش؟ From compte where. هذيك غير باش تفكروها في الفيديو، يخلينا باش نقولوا لها مشكلتها. Alors, solde, if solde max différent de null, ça veut dire qu'il y a effectivement une valeur. غنديروا ليه ouais requête plus égal quoi؟ And solde supérieur ياك inférieur، هذا inférieur égal solde max. Solde min, solde مالو؟ Supérieur solde min. والله ما نسيتها. ال RIB هنا normalement، s'il vous plaît، هنا normalement كان تيقول ال RIB égal وتزيد واحد الكوطا هنا وتيقول RIB، هكا تخدم. هي سميناها في ال base de données ID ياك؟ ما سميتهاش ال RIB، ال RIB في l'interface graphique، انا حقا سميتها ID. انا كاين شي طرا، الله يرضي عليكم، s'il vous plaît. كاين تيدير égal وكاينه une autre alternative اللي زويونه عليها. اشنا هي؟ انا بعدا خربقتها، هي like. تحيد هادشي وتكتب like في ال base de données. تقلب مثلا، كتب انا EE 3، يجيب لي EE 30، EE 33، EE 300، voyez؟ لحقاش like خدام انا بال like. Ça marche؟ هنا قلنا لكم qu'il y a un problème هنا. Retourne quoi؟ Retourne load la requête. صلاة عليك. Try catch exception. S'il vous plaît, deux remarques. Deux remarques. La première remarque à Kautar, la première remarque هي اش؟ هي قلت لكم ça pose un problème puisque هاد ال and هادي تقدر تلاقى لنا مع where. الا حيدت ال and ça pose problème. شكون اللي قال لك بان هادي دخلات؟ كان خصك تعرف ال and فين بغيت تبداها. اول مره بغيت دير ال and ça pose problème. D'où la solution تاع نزيدو where واحد égal واحد، ولا هضروا في راسكم علاش واحد égal واحد. Donc par la suite, deuxième étape هو اش؟ هو كاين تيقول لك واه استاذ، بغينا نديرو كلشي هادشي، solde min، solde max، ال RIB، sais pas. تصور معايا شي bean فيه خمسه les attributs، ندير خمسه les attributs تما، حشومه حشومه. Normalement تندوزو un objet، مثلا compte. هنا ندوز انا كاع compte، هنا compte، وندير هنا compte point get RIB. ولكن الا كانت تستاهل، بحالاش؟ بحال مثلا عندك خمسه les attributs وتقول خمسه على السخوف. غادي نلصقهم في وسط ال compte, OK, وواحد جوج اخرين max min, max min غندوزهم comme paramètres, ولكن الاخرين غدوز objet. فهمتوا اش قلت؟ الا ما فهمتوش بلاش بلاش هاي الفيديو هذا بلاش, صافي خليو هادشي هكا. المهم فهمتوا هادشي كيخدم. Donc دابا كنجي لها, غنجي لهنا, غنجي عند ال contrôleur, فين ال recherche liste ها هو. Donc je vais cliquer sur OK ونديرو get search param. لا, ماشي get search param, ندوزو directement. اش غنديرو؟ Liste اللي هو compte helper, compte helper point set list. Donc الا بغيت تقيس, بغيت modifier la liste, هي set list. بغيت modifier le contenu تاع الطابلو هو ال helper set list. باش دابا compte service point find by query وتعطيه الاول هو شكون؟ ها double solde max. الاول هو solde min ولا solde max؟ الاول min max, min min max, min min. كنمشيو لل min. Donc solde min هو اش؟ JTextField 1. Ça c'est le RIB, JTextField 1, JTextField 2 point get text. Mais quand même كاينه petite 1. Donc هنا نمشيو نشوفوا واش خاوي ولا ماشي خاوي. If JTextField point equals, حيد عليا انت, equals الخوا هو خاوي ولا null, كاع ندير différent de null and différent de الخوا. اش غندير؟ Oui, solde min نعطيها une valeur. لا, الخوا بوحدو, ال null بوحدو. ال null ça veut dire ما انستونسيش, والخوا هو الخوا. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. قلت لكم هادي c'est une variable locale, il faut l'instancier. Donc هذا ال solde max, هذا c'est pas JTextField 2 mais plutôt c'est JTextField 3, وهذا c'est pas JTextField 2 mais plutôt c'est JTextField 3. يا ربي السلام, ربي السلام, عرفت لي الجان. تبارك الله تبارك الله. شكون هاد الموسيقار والشاعر ولا لا شاعر هادي؟ Alors s'il vous plaît. Donc غندوز ليه comme paramètre, premier paramètre شنو هو؟ Oui, solde min ياك, par la suite solde max, par la suite le RIB. الله, شوفوا دابا كيف اكزيكوتيها. S'il vous plaît, votre attention, s'il vous plaît, s'il vous plaît. الله يرضي عليكم. شوفوا, c'est intéressant هادشي تاع ال recherche. يا ربي السلام, يا ربي السلام. Oui, ça c'est important, ça c'est un stack overflow. Stack overflow, ça veut dire deux constructeurs qui s'appellent mutuellement. ولا d'une façon générale, deux méthodes qui s'appellent mutuellement. واحد ال méthode تعيط على méthode, واحد ال méthode تعيط M1 تعيط على M2, M2 تعيط على M1, وتبقاو تيدوروا. Ça s'appelle stack overflow. Ça marche. Donc هادو شوفوا قراو compte service. Opération service. دابا فوسط compte service غتلقاو référence l'opération service، وفوسط opération service غتلقاو référence la compte service، وال constructeur تاع هذا تيعيط على ال constructeur تاع هذا، تيبقاو تيدورو. Ça marche؟ Ça c'est Stack Overflow. Alors نمشيو للسيرفيسات. هذا شتيه، ال compte service عنده référence على l'opération service، خدام بها ولا لا؟ خدام بها. وفي وسط l'opération service عندي référence على ال compte service. واش vous voyez؟ بانت لكم l'erreur؟ المهم اللي بانت ليه هو هذاك، اللي ما بانت ليه حتى المناسبه اخرى ان شاء الله، حتى تجي في ال projet ديالو غتبان ليه. Donc هنا comment on doit agir؟ كاين plusieurs alternatives pour agir. كاينه الاولى هو تجي لهنا، تجي له كم اشياء قضيناها بتركها، تديرها باش تقطع ديك ال boucle. ولكن غتقول لي احضر راسك استاذ، انا راني pointer exception. تنقول لك هي ما كاين حتى مشكل، ما instance انا حتى لهنا. المهم ديك الدوره ما يجيبوهاش، نقطع الدوره انا وصافي، parce que الدوره امتى تطرا؟ في l'initialisation تاع les paramètres الفوق، ما تيدخلوش les méthodes. فهمتوا؟ وا j'espère تحيد لي. لا بارك، تجيب الدوره ولكن ما تلقاش تكمل، ما تلقى مع من تبوكلي، ce qui implique y a pas de problème. Alors s'il vous plaît، imaginez معايا بنقلب على، je sais pas، بنقلب على شكون هما اللي عندهم ال solde min هو je sais pas 21 وال solde max هو 30. كوكي 22 بوحده. حيد ال solde min، قلب كاع الناس اللي عندهم قل من 30، هما هاد الجوج هادو. قلب على الناس اللي عندهم او في ال RIB وال solde max 30، هما هادوك الجوج. حيد ال solde max ثلاثة تا واحد. حيد ال solde max كاع carrément كلهم، لحقاش كلهم تيبداو سميتو. نمشيو نبدلو في ال base de données كاع، صافي. راه grosso modo c'est ça.